Alors aujourd'hui, Gloire Tonton pou amenn zot à la rencontre d'une grande voix mauricienne, une grande dame. Alors attention, surtout quand on parle du séga mauricien, parce que ce qui fait, parce qu'à l'époque, dans les années 80, 90, il y a très peu de femmes qui faisaient du séga. Et attention, elle, elle a osé, hein. Et bien sûr, Maurice ti découvert li en 1985, kan li ti débute avec sa morso ki apel Mo sime bien nwar, me li donn mwa lespwar. Et oui, bien sûr, ce soir, je vous parle de Marie-Josée Corogne, hein. Morann Tanto Demann, Bon anniversaire ou encore Lamour pikan à côté de Inunaki, parce que bien sûr, bien des fois, tout le temps, bien sûr, nou tann li à côté de ce confrère, ce cher monsieur Inunaki qu'on salue ce soir. Alors, restez avec moi dans la rencontre de Marie-Josée, nou découvert li, hein, nou refè enn ti retour en arrière, kouma so karyer ti koumanse, so bann parkour, kifer sa bann tit la. Bienvenue dans Gloire d'antan, Marie-Josée Corogne, ça fait moi plaisir pou akeyir une grande dame, une grande voix du séga mauricien aujourd'hui. Wi, bonzour Nikita, bonzour la MBC, bonzour bann oditer, oditris ki pe ekout mwa. Mo dir zot enn gran bonzour. Alors, peut-être pour démarrer cette belle émission, Marie-Josée kapav nou fer enn ti retour en arrière, li rakont nou, be, so karyer, kouma ti koumanse à l'époque? Mwa, mo karyer ti koumanse avek Babale, e depi an 85. Alor, Babale ti kontan pran so ti lagitar, li zwe. Be dan li pe sante, sante, li dir, pa kone kisannla kapav met enn lavwa. Ler mo isi, mo finn met sant enn ti bout, li dir, be samem dimoun ki mo ti pe rode pou vinn sante ar mwa. La, mo'nn koumans sante ek Babale, nou fer Sega Bag. Apre, mo'nn koumans zwenn Nino, Balik. La, nou koumans sant ansam, nou karyer depi an 85, nou ale. Tou le lane, ti pe tir bann de ti kaset, Moustik, Danse Pile. Anfin, dot de tou. Alors, avan Marie-Josée li koumans sant sega, li ti deza pe sante, li. Li ti pe sant avek so bann frer, se sa? Rakont nou enn tigit sa parti ou karyer la. Wi, be, mo de frer ti dan lamizik. Ofet, mo papa osi enn violonis. Mo mama osi ti kontan sante. Anfin, aster zot nepli la, tou inn mor. Abe, mo'nn koumans sante ek mo de frer, zot ti bann mizisien. Zot bann sante kouma Dalida, Mireille Mathieu. Anfin, enn tipe de tou. Ti pe sant inpe sega, bann sega Jean-Claude. Bon, sega dimoun, ti pe sante. La, aster, nou koumans dan sega, sega mem. Mo ti kontan ekout boukou sante selman. Pa zis Jean-Claude, ti ena Serge Ibras, tousala. Bann vie, vie santer la. Wi. Mo ti ankor inpe pli zenn ki zot. Me tou bann sante la, mo ti kone. Ti aprann bann sante koumsa mem dan bann fancy-fair. Mont lor podiom sante, sant sega bann la. Mo ti kontan selman. Ziska ale, nou koumans zwenn lor podiom ansam dan bann festival kreol. Boukou nou zwenn Jean-Claude, Serge Ibras, Fanfan, anfin, tou bann vie santer la mem, nou resi arive mont lor enn podiom ansam ar zot. E zordi, Marie-Josée Corogne ariv konbien lane karyer? 35 an de karyer. 35 an de karyer? Wi. E ki pli bon souvenir ou garde de tou sa bann 35 an karyer ou'nn fer la? Mo Sime Bien Nwar. Mo Sime Bien Nwar, si mo pa tronpe, se ou premie konpozision ki ou ti konpoze. Petet ou kapav rakont nou, me listwar deryer Mo Sime Bien Nwar, kifer ou'nn swazir pou ekrir sa morso la, pou interpret sa? Be, par Mo Sime Bien Nwar, mo'nn resi al partou. Se Mo Sime Bien Nwar ki'nn fer mwa resi parti. Boukou plas mo'nn ale. Se enn sante pou bann lamizer, sa. Li form parti dan lemond. E se enn, kouma dir, enn sagrin parfwa. Kan ou sante, mo tann dir, mo sime bien nwar, me li donn mwa lespwar. E mwa, mo ankor touzour ena lespwar ki mo pou resi arive. Wi, li enn sega ki port enn mesaz bien inportan kanmem. Me mwa, mo ti anvi kone osi, petet bann Morisien ti pou anvi kone, be pandan tou sa bann lane la, kot Marie-Josée linn pwiz so sours d'inspirasion pou ekrir tou sa bann text la, kouma parey Mo rann mwa to demann, Bon aniverser, Mizer Nwar, tousala? Wi, nou gagn lokazion zwenn ansam. Pandan kot mwa, nou ekrir. Parfwa, nou vinn lakaz, si nou gagn ti bout sante, nou ekrir, nou kase, ranze, bizin dir. Si parfwa, mo kapav met enn bout, enn bon soz mem, me letan ou get enn parol ladan, parol la, li pa pe al ar li. Be la, mo gagn ti koudme osi, mo pa kapav fer li zis mo tousel. Oparavan, mo ti bizin bann la pou donn mwa enn koudme, be aster la, mo kapav fer par momem. Mo pa dir ki mo enn profesionel net, non, me mo kapav sante. Alor, kan ou pe dir nou la, se ou pe koz Marie-Josée Couronne avek Ino Nakid. E zisteman, zot de la an duo, zot inn kolabor lor boukou albem ansam. Ou kapav dir nou enpe ki sa bann albem ki ou'nn sante la? Bann albem la, nou fer Moustin, Kaloni, Beti Beta, e Sega Nou Kiltir. Anfin, dan boukou plizier albem nou sant ansam. E kouma ou'nn rankontre Ino Nakid ou? Abe, mo'nn rankontre Ino Nakid par Babale, parski zot ti kamarad zot. Be lerla, anfet, Ino inn vini, sa kou la, li osi, li parey, sa kou la, mwa, mo'nn batiz so zanfan, li, li batiz mo ti zanfan. Koumsa, nou form enn fami. Li ti ale vini, ale vini, kot so mama laba. Be nou form, kouma dir, enn fami ansam. Alor, kan nou ena enn bout sante, li osi, kanmem, si li ena enn bout sante, li vini, li dir mwa, "Marie, get enn kou si ou trouv sa bon la." Ou dir li bon, si li pa bon, li dir mwa li pa bon. Me ofet, nou bizin fer enn kiksoz ki li bien. Kan dimoun pe ekoute, tann dir, ekout parol. Mwa, mo sant pli boukou lor, mo to zom, mwa. Mo to pli boukou zom. Mo sante pou madam osi, me mo dir mo to zom pli boukou. E Marie-Josée avek Ino Nakid, ena boukou duo zot inn fer ansam, me ena enn morso ki apel Lamour Pikan. Kifer Lamour Pikan, hein? Be sa Lamour Pikan la, de dimoun ki ti kontan sa. Be zot fami pa pe kontan ditou. Sa kou la zot fami, zot pe bizin veye, zot pe louke kot zot fami ete, pou zot kapav koze, may zot ti kamarad. Be sa kou la, personn, be toulede kote pa kontan. Zot inn gard laba mem dan pikan mem zot. Laba mem zot al dan pikan, zot inn gagn sa zanfan la, Lamour Pikan la. La zot inn gagn zot zanfan, sa zot bien, tou fami bien kontan. Parski zot ere aster dan zot lakaz. Sa ti morso la, donk, ki inspire dan zistwar vre ki zot inn viv, anfet, zot inn trouve. Wi. Amen. Toulede fami pa kontan, ti bizin galoupe dan Alor, ou'nn gagn lokazion fer boukou lasenn, ou'nn parti dan boukou festival, hein, lor lasenn akote avek Babale, ou ankor avek Balik Tarou. Zordi, sa, ki bann souvenir ki ou garde, hein, de sa bann gran lasenn la? Boukou, lor lasenn, mo'nn fer boukou. Pli boukou ansam ek Lino Nakid. Babale osi, Balik osi. Selman kan nou zwenn lor lasenn, dan bann festival kreol, nou zwenn pli boukou. Donk, mo ti deza al Rodrig la, nou ti al Rodrig pou fet de lindepandans, me domaz, pa'nn resi sante. Laba osi, nou ti pou al sant Lamour Pikan mem. Parski bann la pe rod sa lamour pikan la laba. E laba pli boukou pikan ki isi. Alor, li interesan zisteman, pe koz Rodrig, be Marie-José zordi form parti bann artis morisien, bann ansien, ki gagn lokazion avek lamizik amenn kiltir Moris deor, vwayaz boukou, hein. Wi. Be de tou bann vwayaz, ki bann ti anekdot ou ramene, ou garde o fon de ou, hein? Pou mo souvenir? Mo ena boukou souvenir. Mo'nn fer Rodrig, mo'nn fer La Réunion, mo'nn fer Lafrans, mo'nn fer Langleter. Se, kouma ou dir, wi, bon, pran mo sime bien nwar ki mo'nn travers tou sa bann semin la. Parski sa mo lame drwat. Me mo pou trouv mwa pe al sante osi dan ninport ki plas, mo pou bizin sant mo sime bien nwar. Parski sa mem ki'nn fer mwa gagn mo gagn-pin avan. Alor, de tou karyer ziska prezan, ou'nn fer zis lamizik, ouswa ou ti ena enn travay akote toultan? Non, mo ti deza ena mo ti travay, mo ti fer bann tant bazar, bann tant legim la. Mo fer dan lakaz mem kot mwa. Parski mo pa kapav al travay andeor, akoz mo tifi, mo pa kapav travay andeor. E ki zanr mizikal Marie-José Couronne? Eski li'nn fer sega modern oubien li'nn fer osi sega tipik? Non, mo'nn fer osi sega tipik osi. Wi. Ankor, ena enn de morso ankor pou tipik ankor. Selman dan ler nou pou bizin fer tipik, bizin fer tipik. Me la, nou prepar enn lot morso ankor, tipik, tipik mem. La kouma mo kasket velour, sa si dimoun bien kontan. Alor, kouma zisteman nou pe koz kasket velour, nou pe koz sega tipik, kapav Marie-José kapav fer enn ti bout pou nou la? Alor wi, mo kapav sante, mo kapav sant enn ti bout pou zot. Misie mo vwazin, kan ou war lamanay laba, si ou a tou kasket velour, si ou a dir li kasket velour retourne. Misie mo vwazin, kan ou war lamanay laba, si ou a tou kasket velour, si ou a dir li kasket velour retourne. Anita finn konn koze, Anita finn fer ledan mama, Anita finn konn koze, ziska zordi li pankor kone ki so papa. Oh la la e, oh la la e, oh la li le, oh la e la la. Oh la la e, oh la e, la e, oh la li le. Oh la la e, oh la e, oh la li le, oh la e la la. Oh la la e, oh la e, la e, oh la li le. Mersi boukou. Mersi. Alor, Marie-José Couronne ariv an 2019. Eski nou kapav dir ki Marie-José, li touzour aktif mizikalman? Eski ou ena bann proze a venir? Wi, petet sa lane la mem, nou ena enn proze pou nou fer. Anfin, nou pe prepar li dan moul. Bizin met li dan so ti moul, pou ranz li bien. An solo ouswa avek enn akit parey? Touzour parey. An duo? Non, pa tou an duo. Ena mo morso, mo pou sant mo tousel. Ena so morso, pou sant li tousel. Apepre, nou pou fer enn wit morso, kat sakenn. Parey kouma nou fer dan Lamour Pikan. E ou ena enn mesaz pou bann fans ki'nn swiv ou pandan tou sa bann lane la, pou bann Morisien ki'nn swiv ou tou sa bann lane la, ki ou anvi dir? Mo dir zot mersi boukou. Ki mo bien kontan, mo bann fan, mo bann fan osi bien kontan mwa. Zot mersi. Mem lor mo podium osi, zot bien aplodi mwa kan mo pe sante. Mo osi, kan mo lor enn podium, mo fier, mo get mwa, mo fier. Parfwa, mo pe get mwa dan televizion, mo dir, pa mwa ki pe sante la. Mo kontan. Alor, de dernie ti kestion avan nou fini. De tib ki mo kone bann Morisien bien kontan, se Mo rann tanto demann avek Bon Aniverser. Petet ou kapav rakont nou kifer ou ti ekrir Mo rann tanto demann. Sa rann demann la, sa de dimoun ti pe frekante ankor sa. Me selman li, li kontan, li sorti isi la, li ena avoy so demann isi, pe vinn frekante dimans la. Mem zour la mem, li pe al frekante dan lot lakaz. Be normal, lafami bien trouv li. Parski pou frekant de kote, pa kapav. Ki to pe rod fer? Bizin enn sel, ale fer, pran ou demann, ale, li voltiz so demann, oh, li pa'nn gagn letan pou donn dan lame, sa voltize, fer ale. E sa ti zistwar la, inspir ou pou met... Me sa ti zistwar la, ti ena enn dimoun osi ki ti rakont mwa sa fe la. Ziska zordi, ofet, so ser ki ti pas dan so semin la, letan li inn tann mwa sant sa. Azordi, ser la inn mor, li dir mwa, sa koup mwa, li met sa, li, so leker gro. Gaëtan ti sante Randiman la. E Bon Anniversaire, zisteman, se enn tube ki zwe dan tou bann laniverser bann Morisien. Petet la ou kapav sant enn ti bout Bon Anniversaire pou nou fini sa lemision la. Mo finn bien prepare pou laniverser mo dada. Mo anbras twa de kote, mo donn twa to kado, mo swet twa bon aniverser. Nou bwar enn lasante, nou dans enn ti sega. Joyeux anniversaire. Mo finn bien prepare pou laniverser mo dada. Mo anbras twa de kote, mo donn twa to kado, mo swet twa bon aniverser. Nou bwar enn lasante, nou dans enn ti sega. Joyeux anniversaire, bon anniversaire, to laniverser. Amize, danse, si nou pa mor, lane prosenn nou a rekontinie. Bon anniversaire, to laniverser. Amize, danse, si nou pa mor, lane prosenn nou a rekontinie. Mersi boukou, Marie-José. Mersi, Nikita. Mersi la MBC ek so lekip. Mo dir tou lezoditer, mersi boukou. Petet a la prosenn fwa, nou kapav retrouv nou. C'était Marie-José Couronne pour vous aujourd'hui dans Gloire d'antan. Et bien sûr, déjà 35 ans d'années de carrière. Et attention, elle est toujours active musicalement. Li pe dir zot ena proze pou vini, ena album pou vini. Et bien sûr, zot gagn lokazion trouv li sur les scènes, hein, des festivals, ou ankor, li ankor touzour à la Rodrigue, à La Réunion, li ankor touzour aktif très musicalement. J'espère que vous avez passé un très bon moment avec nous ce soir. On se voit la semaine prochaine pour une autre émission de Gloire d'antan.